magawochuruka agiziga akaladiwa olinonso tikadipitiriza kuona zammene anzathu adachitira ndi mapemphero ndi kusala monga mwachipangano chatsopano tiyeni kulolipemphero. Yehova Mulungu wathu, inu otikonda notisamalira zikomo kwambiri zedi chifukwa cha nthawi mutipatsa amene tikupitiriza kuphunzira za mawu anu. Yehova tikomeni mtima tikhoza kulandiranso kwa inu nachita ndi inu moyenerera. Lolani kuti maphunziro awo athandize ife kuchita chifuniro chanu mwa Yesu Khristu. Amen. Kundino zulo tima kuona zamene anzathu adachitira m'chipangano chakale, mmene adachitira ndi mapemphero komanso ndi kusala kudya. M'chipangano chatsopanonso magawo amenewa alimo, kuti wena m'chipangano chatsopano adakangalika ndi kupemphera. Pali atumiki angapo m'chipangano chatsopano amene anatumikira Mulungu mwakusala. Awa ndi amuna komanso akazi. Ena mwa atumikiwa ndi monga awa: Ana, Luka 2 ndime yake ya 36-37. Komanso za Yesu naona se monga mwa Luka chapter 4. Yesu anasala kwenye masiku ngati wote. Jambo la Luka 2 ndime yake ya 36-37. Luka 2 36-37. Yes. Ndipo panali Ana, mneneri wamkazi, mwana wa Fanueli wa mfuko la Aseri, amene anali wokalamba ndithu. Anakhala ndi mwamuna wace kuyambira pa unamwali wace zaka zisanu ndi ziwiri, ndipo anali wamasiye wakufikira zaka zace 80, amene sanachoka kukachisi, wotumikira Mulungu ndi kusala kudya ndi kupemphera usiku ndi usana. Amen. Ana mtumiki wachikazi amadakhala pa banja kwa zaka zisanu ndi ziwiri 7 zokha, ndipo kenako adadzipereka kukhala kukachisi mwakuchita utumiki wa kusala kudya ndi kulani kodi ndi kupemphera. Mzimayi Ana anachita utumiki wake wa uneneri mwakusala kudya mkana anali wamasiye. Chifukwa chake atafika Yesu akadali mwana, adadziwa kuti ndiye mpulumutsi woyembekezedwayo. Baibulo kuti mayiyo adalalikira za Yesu kwa anthu onse pa nthawi yake. Adadzipereka mwakusala kudya ndi kupemphera. Mzimayi analizo zifukwa zone kuti ayi mwina poti ndine wamasiye sindingathe kupemphera. Sadayang'ana zimene adapemphera kusala kudya moyo wake wonse. Anakhala pa banja zaka zingati paja 7. Koma munthawi yanali zaka zingati yeyo 84. Ndikuti panapita zaka zambiri akungopemphera kusala kudya ndi kumapemphera. Inu ndikumene kwa zaka zingati kumachita bwanji? Gaulira na Ambuye Yesu amene asadayambe ntchito yake adabwera pansi pano, adayamba kukwera phiri kukapemphera kusala kudya kwa masiku 40. Ngati Yesu amene anali Mulungu mwini koma anachita kusalira utumiki wake, kuti bwanji ana Mulungu angatumikire mokhulupirira bwanji popanda mapemphero ndi kusala kudya? Yesu mwini, mwana wa Mulungu, pa utumiki wake asadayambe kugwira ntchito monene adasala kudya ndi kupemphera. Nanga ino ndine lina akoda likambe mwaona mtima pano tikhoza kuvomeza kuti akanika kuchita monga mmene Khristu adachitira.
amene manena mutsata ayi timakanika kuchita monga iye amatali kuti amachitira tavumbuluka ndithu upita ukatumikira kumanena kwino wasasana kucheni utani kuti ndikupemphera takhoma zitsitsimutso zambirimbiri monga mwa session osati monga manyani kuti mwapemphera kuti tifunefune nkhope ya Mbuye kuti Mulungu athandize pa ntchito imeneyo ayiso pena Baibulo limanena kuti akadakhala muupo ndi ine akadachita kwa mphamvu munthu mmodzi akadagwetsa chikwi makumbukira maja kunena kuti kukhala muupo ndi Ambuye nkofunika kwambiri kumapatsa ife mphamvu zina zapadera ndi chisomo chapadera tsono funso libwerezeso ngati mwana wa Mulungu adafunika kusala kudya ndi kupemphera kuti apambane ndi kuchita bwino pansi pano inuyo wopulumutsidwa ndi mwana amene mufunika bwanji kuti mupite patsogolo mutakumbuka panja kunena kuti tsiku lina Yesu ali kuphiri kokapemphera pasipa basi tuje unali bambo anabwera ndi mwana wake wa khunyu ophunzira Yesu adambobwera kuti utazwa out tulu chidaruluka chiwanda ayi mpaka natu adabwerako Yesu akuti zarani kodi mwini wa mwana kuti ayi mphunzitsi ninabwera naye mwana wanga uyu na uzophunzani kuti arutseziwanda koma arani kodi alephera mpaka natu mwini mwana uyirudziwa kuti apa zarani apo kodi zavula I remember when ake amaphunzitsana kuti ayi koma arutseziwanda ndezikavula uzipo chita ngati mchayamo kuti akamalira zikangati ziwanda zotuluka iya sizo zidaonekera ndithu kuti apa zalephereka Yesu akabwera naye kuno mwana wako achiona zita Yesu anatuluka ziwanda zije zidamng'amba mwana uja kangati wafa kenako zizathawa ziwanda zija aja adasuka funso kumbali adakafunsa Ambuye ziwanda zina timatulutsa koma apatarani apa tinalephera Yesu akuti mtundu uwu wa ziwanda umafunika kusala kudya ndi kupemphera ndekuti zilipo ziwanda zina zimene ngati simusala kudya ndi kupemphera simudani kodi menewo sizitheka ndinu ndinu atumiki anzanga amene matumikira Mulungu simudzoti kuti mtundu wake ndi uti unafunika that's why zimakufuna pango chitiratu kuti chisomo cha Mbuye ndi mphamvu zake zikhale pandani kodi zikhale pa ine amen okondedwa mpingo waku Antiokeya udapemphera Machitidwe 13 ndi ndime namba 2 Machitidwe 13 ndi ndime namba 2 23 Mapesa? Yes, what is it? Ndipo kunali aneneri ndi aphunzitsi ku Antiokeya mu mpingo wa komweko ndiwo Barnaba ndi Simeoni onenedwa Negeri ndi Lukia wa ku Kirene Mayani woleredwa pamodzi ndi Herode chiwangacho ndi Saulo ndipo pa utumiki Ambuye ayowa ndi ambereso ndipo pa kutumikira Ambuye iwowa ndi kusala kudya Mzimu Woyera anati mundipatulire ine Barnaba ndi Saulo kuti ntchito imene ndinawayitanirapo. Pamenepo imene adasala chakudya ndi kupemphera ndi kuyika manja pa iwo anawatumiza amuke. Akusala kudya ndi kupemphera mpingwe Mzimu wa Ambuye adayankhula mundipatulire Barnaba ndi Saulo kuti apite akagwire ntchito imene ndapatulira akusala kale kudya ndi adakupanso voice imeneyi adawonjezaponso kusala kudya ndi kupemphera nawatumiza akulakalani kuti akatumikira ine ndimati ndinene munthawi imene feri matuluka kudzamba kutumikira sukulu yolusa sukulu ino mpingo dasala kudya kupemphera tidasala kudya ndife kupemphera kuti tukatumikira koma nondapeza kuti tidafunika kuti khaleso magulu a wanthu
asale kudya ndi kupemphera kuti Ambuye atumikano awo akatumikire kusindachitike. Tikamasankha adindo mu mpingo munomu timawakhazikitsa osasala kudya kuti ndi kupemphera kuti awo agwire ntchito. Ayi anu ake sadzagwira ntchito yonso sasala kudyaso kupempheraso mwina sosopemphera zonso amatana zonso kumakhala akula mpingo akhala atukumiki kwa zaka zitatu. Tasankha adindo mu mpingo muno kuti agwire ntchito ya Ambuye tidasala kudya kupemphera kungoganiza basi kuti anafuna wonse timasankhidwa kwathuso akhalepo mwina sonazonso masankha ife cha udani chosankhira munthu udindo mdani uyuyu timusiya apa kuti akhaula ameneyo uyenda bwanji andifunso nkumati kodi chifuno chimene chichi ndi cha ndani cha Mulungu kapena maganizo ake. Taonani awa adali serious ndi mapemphero ndipo Mzimu wa Ambuye amayankhulana ndi iwo amene adzipereka kukupemphera mwa serious. Haleluya. Zimadabwitsa anthu ena ake sapempheranso mwa serious kwambiri koma amadzenga kuti Mulungu amayankhula kwa Mzimu. Ndimati mpingo wa Ambuye mudziwe pali kuyandikana kwambiri pakati pa bodza ndi vumbulutso. Pali kuyandikana kwambiri zedi. Alipo mawena ake amene akamafotokozeredwa amafotokozera zoona ili sindani kodi si Mulungu anena. Mzimu wa Ambuye amayankhulana ndi iwo amene amalumikizana nawo. Samangovumbuluka kuti wangu popanda ubale sizingatheka. Andi munati muone zimene Mzimu wa Ambuye akuyankhula apa mwa munthu uyu zili zotsimikizika chifukwa munthu uyu amayankhulana ndi Mulungu. 1 2 akuyankhula izi monga sopoyankhula chimene Saulo amatembenuka mtima paja mukumbukira za kuti no watembenuka mtima Saulo padali munthu wina amene adamutuma kuti akakumana naye mukumbuka ujanga kana kuti aiki ndine choipa ndi akuriya hayi satero amene yuyu ndamusankha ndine ndampatula kuti akagwire ntchito kwa mitundu Pita Ananiya mukumbuka ndekuti izake mba mzimu apa auvumbulutsa apa pasi ndi zimene adakamba kaye Mzimu Woyera kalekale zosiyana zukhulana mwaona ngani ndiye kuti Mulungu amayankhulana ndi iwo amene adzipereka kukupemphera. Ngati mukufuna kuti Mulungu ambe kuchita nanu ziperekeni mwakupemphera. Amen. Ngati mulumikizana naye Mulungu wenu kumacheza naye zitheka kuti inuyo mukhale munthu oyanjana naye Ambuye ndipo adzikuyankhula. Ambiri timafuna kuti Mulungu adziyankhula koma kupemphera zero. Ine ndifuna mavumbulutso azibwera ndikamaandikira koma anthu azinyenyemera zitheka bwanji kati mphamvu ziziyokera kuti. Amen. Paulo ndi Barnaba nawonso ndapemphera tiyati werengere machitidwe athu mu chapter number 14 ndime yake ya 23. Ndipo pamene anawayikira akulu osankha mu mpingo uliwonse ndi kupemphera pamodzi ndi kusala kudya nayikiza iwo kwa Ambuye amene anakhulupirirayo. Mpingo woyamba udatengera zimene Ambuye Yesu amachita. Apa Paulo ndi Barnaba akusanjika anthu kuti akhale adindo akusala kudya ndi kupemphera. Buku la Ilaluya verse 23. Pampingo uliwonse udakhazika akula mpingo ndipo pakupemphera ndi kusala zakudya adawapereka kwa Ambuye amene anali atakhulupirira tsopano. Ono ngani akukhazikitsa ndani wali ndawo mota mosala kudya ndi kupemphera. Ife timatana akulaku tidazilenda kuti awakuti pa mpingo wina uliwonse akamati adindokhalani amapereka kwa Ambuye mwakusala kudya ndi kupemphera. Kudziwa kuti mwini ntchito ni ndani kodi ni Mulungu amene angawathandize ndi Ambuye. Andi ngati awawo akuyamba kugwira ntchito kuchokera pa pemphero ndekuti akudziwa
kuti ntchito yawoyo kopanda pemphero sidani kuti sicheka ndi kuti awa akuyamba ndi pemphero akuchita ndi pemphero ndipo zambiri zonse zimayika ndi pemphero. That's why samafoka olada kuma ndi chopsa chilichonse ife timafoka msana ngati zoziyamba ndi kukuloza njala basi uyankhaso monyinyirika basi zochita usapemphera kena kalikonse ndi ukachite bwanji. Mpingo umakula chifukwa chisomo cha Ambuye chimakhala pa iwonso amene akutsogolera mpingo. Muna timone Paulo ndi Barnaba pochoka kumene amachita kuja kwa Antiokeya adatani kuti adapemphereredwa mosala kuja nawonso apita kukatumikira akukatani akachita zomwezo idali ngati pattern imene amatani kuti amachita. Izi zimene zili m'Baibulo ngalero tuchitanji kuti tiyambe lero apo titiyetire ino amene mwasankhidwa tiyeni tipemphere ikhala ndi 2 days fasting avomera mtsogolere imene njala iwawira mtsogolere koma no ntchito imene mukugwira ndi yauzimu kaya ntchito yauzimu ifunika zauzimu chilani kuti chichuluke okondedwa ntchito yauzimu tikayigwira mwachikunja palibe imene kuchitapo. Ntchito yauzimu inafunika igwiridwa ndi awo auzimu mwa njira yauzimunso andi onse amene adadindo anafunika akhale iwonso pamwamba namapemphera kwambiri zedi chifukwa ndi atsogoleri amapemphera omupeza kuti nthawi zambiri mu mpingo zimatero adindo osapemphera koma akhristu ndiwo opempheranso kwambiri zedi zimachitika ati zimenezi umupeza kuti adindo sadachite kuovernight adindo koma akhristu awo akukhala m'maovernight kwambiri zedi. Adindo sadakhale komwina ndi mafasting koma akhristu awo akati asade kudya kwambiri zedi uzimu wawo ukati wasiyana kumvetsetsananso kumakhala kuti kovuta. Oko ndi kusiyana kwa uzimu ndi kusiyananso kwa kamvetsetsedwe kachani kuti kazimu. Simungamvane ngati mukukhulupirira ndi kudziwa zinthu motani kuti mosiyana. Wina amagwada 1 hour ndi kupemphera makusala kudya wina olo usala kuti sadziwa koma uyu amene amapemphera 1 hour 2 hours 3 hours uyu amene amasala kudya 3 days 10 days amene ndi otsatiridwa kwa uyu amene sapemphera komwe sima zonse amathibula zosala kudya zilipo mwaye amfana chiyani olo kuti akati amene apatsidwe mpata kuti alalikire mphamvu zake zimakazosiyana. That's why ena kuti malalike kuti angoneni ndani ifere iwewe sudziwa. Ndikambemuona mtima pano mpingo ngati wathu udathamangitsa anthu ambiri opemphera kale mukumbuka mabona akeni kana amathamangitsidwa mpingo wa anthu wasesepi tikambechilungama masiku ambiri adayimitsa anthu ambiri mlandu wawo mudziwa uyimba mapraise and worship mlandu wawo mudziwa arugwada opempheretsa zachikunja zachilendo dathamangitsa ambiri koma nanga m'Baibulo mulibe ine ndimanikati chete inu ajamwe amayimitsa azawo aja ankazitenga kuti chifukwa malemba akamba zimene zonse ndiunamane kodi enanso tchimo lawo limene athamangitse mulidziwa. Aleluya aleluya nkuti mulungu alemekezeke moni kuti mulungu alemekezeke moni muthamangitse mu mpingo ni chikunja kuti mchalichi okusadziwa kufa kumwe tiye titengeni mulungu pa mawu ake. That's why phunziro 1 ndi mkati akuluakulu kuwerenga mawu a mulungu kofunika kuti tikamachita zinthu mu mpingo muno tizichita tikudziwa kuti mawu a mulungu amatichani mwatsoka tidzakhala ngati kuti tikukhoza ifeyo koma tikulimbana ndi mulungu chifukwa cha umbuli wathu. Achina Paulo akupitiriza zimene uko anachita zomwezo kwina kulikonse achita zomwezo. Funso langa tikadati ifeyo timapitiriza kupemphera motere bwezi tili motere anthufe kuti mukudziwa kuti ngakhale muna munomu ena alipo amene nokupemphera kwawokha sangapemphere modutsa 6 minutes koma akhala mu mpingo muno kwa zaka zambiri. Chimene amadzachita mu mpingo muno nkuti amen basi amayi amodzi abambo amodzi apemphera Josefe tena uyango kuti amen basi munapita kuti ndakapemphera munamuza kuti anambuya wena amemphera nawo Jennifer kuti amen palizoona apakulaku fusa kuti amene amasala kudya ndi kupemphera adachimwa. Okay ngati kusala kudya ndi kupemphera ndi tchimo kwa inu uyo kapena ndi tchimo ndekuti Paulo ndi Barnaba anotani amene kuti wochimwa ndekuti Yesu songolani zoti ndekuti olungama ndino uyeni palizeni pamenepo sosa
ndimati ndikapita nokondera kukanakhala kuti mulungu zimamubowa zopempherazi sikwezako yankhula ndi ana akewo chikuti mulungu akafika kuti ndipatulireni Paulo ndi Barnaba akagwira ntchito iyi ndekuti chimachitikacho mulungu chimansangalatsa chimachitikacho chimankondweretsa nanga inu chikunyaseni ngati mnati chimene chimakondweretsa Ambuye inu chikuyipirani ndekuti inuyo inu wake wamjereke sindinu wake mulungu ayi yainanga chilongoso ngati iye akulongoza Bible chilongoso kusichepose Bible ndipo chilongoso chinafuna chizichokera mndani kuti ichi ndi chilongoso kuti kuvana Paulo upemphera kuti yani mene kuti tivale bwino wene kuti ayi koma ife sitivomereza mawu a Mulungu. Amen. Amen. 2 Corinthians chapter number 11 verse 22 and 29. 2 Korinto 11 22 mpaka 29. Kodi Aheberi inunso kodi ali Aisraeli inenso kodi ali mbewu ya Abrahamu inenso kodi ali atumiki a Khristu ndilangula monga moyaluka makamaka ine zivutitso mochulukira ndende mochulukira mikwingwirima mosawerengeka muifa kawirikawiri kwa Ayuda ndinalandira kasanu mikwingwirima makumi anayi kuperewera umodzi katatu ndinamenyedwa ndi ndodo kamodzi ndinaponyedwa miyala katatu ndinayikika posweka chombo ndinakhala kuya tsiku limodzi usana ndi usiku pa ulendo kawiri moopsa mwache mwa mitsinje moopsa mwache mwa olonda moopsa modzera kwa mtundu wanga moopsa modzera kwa amitundu moopsa mudzi moopsa mchipululu moopsa mnyanja moopsa mwa abale onyenga mchivutitso ndi mcholemetsa madikiro kawirikawiri njala ndi ludzu masalo achakudya kawirikawiri chisanu ndi umaliseche popanda zakudyazo pali chondisindikiza tsiku ndi tsiku cholabadira cha mipingo yonse ofoka ndani wosafoka inenso akhumudwitsidwa ndani wosatenthanso ine. Amen. Akufuna kuzama vudo la magadu sana. Paulo ankasala kawiri Yehova ankampulumutsa muzilibodi muzimenezi ndeuti zimene akutchula papazi ndi zoopsa koma zimene yoranimo wadutsamo chompambanitsa nchiyani chidaliro cha mawu a Mulungu kulimbika mtima papemphero adakwanitsa kudutsamo moopsa namenyedwa ndazunzika mwakuya muchombo kusweka ife kupulumutsidwa ndi moyo midzi moopsa munjeri moopsa koma mosemo adapulumutsidwa adampulumutsa ndani Ambuye ndimati ndikambe iwo amene asautsidwa moyo uno ayenera amathandizidwa ndi Mulungu pamene akhala papemphero. Amen. Tinazo zoopsa zambiri zedi kati anthufe zimene zikhoza kugwedeza miyoyo yathu zokupangitsa kuti munthu pano ufe kuti ukhala ndi moyo sitiona phindu lake bwanji ndingochoka mthupi lino koma dziwani kwa munthu amene amasala kudya ndi kupemphera kupereka moyo wake kwa Ambuye amakhala ndi chidaliro cha dzina la Mulungu. Andimpera malemba anenetsa kuti masautso akalungama achuluka kwa Mulungu awalanditsa muzonsezo zikamabwera sizikuchechemetsa chifukwa uli ndi aye Mulungu amene akukuthandizira nthawi imene wapsinjika nthawi imene magwera pansi ndi kupemphera nyengo ikuvuta nthawi imene madziweza 2 days yosadya kudya kuchina chilonse kuti Ambuye tikapemphereza nkhani imeneyi. Amen. Ndinu ngani Mulungu ndimukhoza kuona kuti mchipangano chakale ngani yosala kudyayo ilimo mchipangano chatsopano ngani yosala kudyayonso ilimonso nanga funso langa kwa nanga ifeyo sitichita chifukwa chiyani? Funso langa
sitichita kuti mawu a Mulungu adatikaniza kapena ife sitikufuna ndipo ndifaule sitimakonda sima kwambiri. Tiyankhane pano. Mutafunsani kuti simuchita zimene chifukwa chani? Tafunsani. Simusala chifukwa chani? Kodi mavuto amene angakumana nawo Paulo inu simukumana nawo? Kodi utumiki umene ankachita Paulo ife sikuchita omwewo? Sono kuti anzathu apa mubane adatsogoza pemphero losizira nkumasala kudya kumene kuti afike kuti maulimbana napo kulimbana na kuti ifeyo tinafuna kuphera mwine okana pemphero. Atikiri zikuyanga kuti chipeza mbizuma lifuna kumazikira kwa Mungu ndikizo cha Mungu kumazikira obana ya mukumbuke ndinafunsa so macho kuti ngati mwana wa Mulungu amene kawiri amarani kodi amapemphera ndi kusala kuno inuyo ndine tiwonetsa bwanji kutumikira opanda pemphera ndi kusala kuno andi chikunja chimene chikubwera masiku chikubwera daily zopseza tizibwera yango daily. Kodi ziwanda zija zinakaena Yesu mene kuti mtundu wa ziwanda sungatuluke popanda kusala kuja ndi kupemphera udatha. Nanga mabona ageni bwanji sikusala kukudya nthawi zambiri ndi ududu ungoluka ziwanda koma noyi sikusala kukudya ndi kupemphera mozi. Kodi likazabwera tsiku lina kuti akulu tiyeni tisalete kudya chaka cha chilendo m'Baibulo mulibe? Tikadakhala kuti mapulogalamu zingati amene wati mapanga kale kawiri ndi mpingo wathuwo kwezi chimodzimodzi. Kotedwa ndimane ndikambe nanu muli zambiri moyo uno zimene zinafunika inu ndine tikhale wanthu opemphera mosiriya. Amen. Andi anthu ambiri choni machire chimene timafuna kuti no ma problems amatili nawo adzikira ndi wina. Okay, ndizovomerezekani ndipo ndizonena kuti no ine ngati mbusa kapenanso enanso tidzitha kumakupempherera. Finally good. Komanso mudziwe okondedwa kunena kuti inunso muli ndi udindo panoka onena kuti mukhoza kudani kuti kupemphera. Amen. Kupemphera noka. Kusala kudya noka. Andi nyengo ina iliyonse nyengo imene yakufikirani pa moyo wanu munafunika inuyo mupemphere. Mulandire nyengo ina iliyonse ndi chani ndi mapemphero. Kudalira Mbuye ndi kudzipereka kwambiri za Yehova. Zanditi andi Davide kawiri bukawerenga buku la Masamu kawiri amapemphera chikezo modzipereka ndipulumutse Yehova ndazingiro ndaopsedwa Mbuye popanda ino sizitheka izi. Fulumirani Yehova, imirirani Mulungu wanga kuti kudziwike ndine mwana wanu. Amakamba honest pa zimene zikuchitika mwapemphera. Pamene ife nthawi zambiri muli ndinene pamene tasitakanika kusana kuti ndikupemphera timadzipereka kukuganiza kwambiri, timadzipereka kudandaula kwambiri. Funso langa Yesu adakambanso mwe alipo kuti ndani wa inu amene nokamba kodandaula mutu wake udamera imvi. Kodi alipo munthu amene aganiza kwambiri mavuto adatha. Enanso alipo amene aitsono ineyo popeza mavuto andichukira nikaledzera niwale chani kodi mavuto tingoyerekeza munthuyo katundu wake amubera. Amubera katundu yese ndewapita kumawaledzera akudaiwalecha mavuto akabwera akaledzera katundu chamabwereraso. Wangonoka nthawi yabwino imene dakatera kuti muna avomereze izi apemphere kwambiri kuti Mulungu akupatse nzeru zina kuti chisomo chikhoza kubwera paja. Paja ndi Mulunguso wokwaniritsa kubwezeretsa. Takumbukani Yobu zitatha zonse kumapeto kwake Yobu anakazunza zochuluka. Ine ndiona ngati kuti akuluakulu tikulusa zochuluka pamene sitikali nthawi yosala kupemphera. Timakugwana ndi zoopsa zambiri zetu zimene kopanda pemphero sitingapulumutsidwe. Mnyerekeza abale wanga ali ndi ndale zambiri pa mautumiki wathu ndipo tsiku ndi tsiku ali ndi mapulani ofuna kuti diliza amenya mbali kopanda pemphero sitingapulumuke. And that's why Mulungu amati ndimamva mapemphero anu ndikulola kuti zikufikireni ifo ndikudziwa kuti mukandiuza ine ndikuyankha.
Yeremiya 33 ndi manamba 3 akuti chake undidane ine ndipo ine ndidzakuyankha iwe ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakwika zimene iwe suzidziwa. Now ndi mawu amene wakuti undiyitane ine ndipo ine ndidzakuyankha iwe ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakwika zimene suzidziwa. Now funso, ngati sumuyitana akuyankha? Ngati sumuyitana akuonetsa zazikulu ndi zolakwika zimene suzidziwa? Ndiye kuti munthu amene sakufuna kuona zazikulu za Yehova asamuyitane Yehovayo. Koma iwo amene akufuna kuona zazikulu za Yehova atati kuti amuyitane Yehovayo. Funso langa, tiyena ti mpingo uno timamuyitana Yehova mwa serious chotere ine ndikukhulupirira unena kuti dakachita bwino. Sichoncho kuti koma wiki tilibe program yoyitana kuti yopemphera ndikusala kuti tilibe. Ne mpingo amene susala kuja ndi kupemphera ndi matini kambenano ndi umene nyerekeza amauseweretsa. Akuphera wanthu mchalichi muno Satana ife tili chete umandanda kuti koma maliro ndi achuluka palironso majaka kubwera mphepo yachilenge anthu ndi adwala iti namene akudwalawo kuti atumikire Satana kuti satumikiraso ntchito ya Mbuye yukanika anyamata wathu koma ndetu koma ndikulukwatira mimba zafunika mu mpingo uwu koma chaka ino kuti kuli mchipala cha nyimene chichi sitikupemphera andibati ndikuze mpingo ukugona. Unafunika mpingo panomba ukhale very serious ndi pemphera andiso khale very serious ndi wali othenga wabwino. Tikhale pa maondo kwa nthawi yayitali ndi mapemphero kusala kuchangati ana ndi kukhala anthu onyenyamala kupereka uthenga kuti Ambuye adziwike kwa anthu onse chifukwa anthu amapulumutsidwa atamva uthenga wabwino. Ziwiri izi zinafunika zinachitika kwambiri. Mukumbuke pati kunena kuti ino Israeli sadapempherera Davide ndipo Davide adachimwa and Israeli mweyo sadapempherera Solomoni. Solomoni akanizoni atsogoleri ati ofuna wapempherera amipingo ndipo mdierekezi akusakaza mabanja zonse masewera banja ilo kukonda banja ilo animatini kambe nthawi zambiri opezeka machalichiwo azimayi amene akukonda ndi mabanja awo ndi owerengeka ambiri ndi misonzi yokhayoka ZP zabwino palibe nikukapanizo ukoza kukhala mwina ndi banja labwino kumukona kuti ana avuta umeza kuti bambo wa serious zedi akazi wake osapemphera umeza kuti no mayi wa serious kwambiri zedi amuna wake osapemphera moyo wako umakhala uvutika kuti adzachita isidakaliza ndani mpingo uno udakhala chita ndi muone kumaliro amalijani pajazi kulako ampingo tipempherere kuti kapena kuti mwina zino zinthu kusini osati wapemphera nawo kale koma amadziwa kupemphera mamafu koma lofunika iwo yayi koma yene zonena kuti no mulungu amapa kutengeza patangiti kuti koma kuti koma ampingo mpemphere ndani kodi ndi inuyo ifeyo lipalipali yasimayi panova inu amene muzichita zi ndi ife kuti kumatengerazo ayi abusa kuti pempherere ife lipali yasimayi kuvu kuti kutino nkhondo iyi mavuto awa ndofunika munthu mmodzi ngofunika Yosefe. Amen. Ofuna ndani kuti Yosefe munafunika mukhale serious panoka mpingo wonse unafunika kukhale serious ndikupemphera ndikuyamikeni abale kuti mukupetsetsa inuyo ndikuti kakuza program ya fasting and prayer mubwera kudzapemphera foti ndi zambiri zotipempherera zochuluka kwambiri zochuluka dziko lathu madera athu kukuchitika zambiri mbiri madera ochuluka zinanso zoti maso athu sazidziwa sidazionepo zikuchitika ndicho zikuchitika mavuto akufuna kuti Ambuye atithandize. Amen. Muphunziro limene kubwera tsogoloko tidzamba kuphunzira za mapemphero ochezera maona giya tsopano apa timakamba za mapemphero lani kodi tsopano za mapemphero lani ochezera kuti Bible limatitani kufuna ukekukota
amen. Amen.